Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ 75 ҫул тултарнӑ тӗле унӑн вырӑс тата ют ҫӗршыв искусствисен пайӗ канмалли кунсенче ҫавра сӗтел ирттерчӗ. Ӑна совет саманинчи Узбекистан ӳнерҫи Павел Беньков ҫуралнӑранпа 135 ҫул ҫитнине халалланӑ. Павел Беньков 19-мӗш ӗмӗрте Хусанта ҫуралнӑ. Петербургра, Парижра аслӑ пӗлӳ илнӗ. Унтан Узбекистанри Самаркандри ӳнер училищинче преподавательте тӑрӑшнӑ. Вӑл унти ҫутҫанталӑк илемне, хуласен хӑйне евӗрлӗхне ӳкерме юратнӑ. Унӑн ӗҫӗсем Мускавра, Ташкентра, Самаркандра упранаҫҫӗ. Ҫавра сӗтеле хутшӑннисен йышӗнче Павел Беньковӑн мӑнукӗ Мария Лещинская та пурччӗ. Кӑмӑллӑ тӗлпулӑва романсӑр дуэт уҫрӗ. Вӗсен кӗввисем тӗрлӗ ӗмӗре ҫыхӑнтараҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн директорӗ Геннадий Козлов пӗр вӑхӑтрах икӗ пысӑк пулӑм килсе тухни ахальтен мар терӗ. Республикӑра пурӑнакансем музея час-часах ҫӳресе культурӑпа ҫывӑхланса чуна пуянлатнине палӑртрӗ. Малалла Павел Пеньков паллӑ художник пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ, унӑн пӗлтерӗшӗ пирки калаҫрӗҫ. Геннадий Исаев музей управҫи ӳнер музейӗнче паллӑ живопиҫ ӑстине халалласа унӑн ӗҫӗсене пухни пирки каларӗ. Хальхинче вӑл татах ҫӗнӗ ӗҫсемпе пуянланчӗ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.